Sampèyan mangkèn sè ka Sorbhâjâ'ân, na'-kana' bâgiyân bujur kan mangkèn lajân bânnya' sè gaul-gaul, ghi. Gaul ghâllu, ta, ghi. Kaulâ segghut nemmona rèng Jurbârâ' mangkèn nèka obu'ân semir mèra, bâdâ enten? Semir biru, bâdâ ghi? Bâdâ bârna pink, ungu ghi. Bagi mereka keren, bagi kaulâ ajâm ghellem èbu. Bâdâ pasaran ajâm 5.000 kassa, Pak, sè nambârna kata. Kara kassa. Ta' mon rèng Korea ghi, Pak, obu'ân mèra patot, kolè'en potè. Orèng Jurbârâ' obu'ân mèra, kolè'en bârna napa? Ta' lebur, Pak. Pirang itu cocoknya untuk kulit putih. Kalau kayak kita, kulit hitam ngene nèka pakai pirang, makanan apa? Jhâghung sangar kan? Gaul, na'-kana'. Coba entar ka mall Sorbhâjâ. Entar ka mall sè gung-tanggung, mon JMP ka mall Madhurâ, entar ka TP ka Tunjungan Plaza, TP 4, TP 5, TP 6, ka Sogo. Mon bângal asarongan èbâjâr bi' kaulâ. Mon kaulâ bângal. Kaulâ asarongan akaosan sala orèng è lempo. Tapè nompa' Alphard. Ella ghellâ' dâpa' ka dâlem kaulâ, bân rèng dun-duding asa. Kaulâ pegghel kaulâ. Arapa salana asarongan? Kaulâ pakè pesawat asarongan. È bâs-abâs ta' napa. Ini identitas. Kaulâ santrè, kaulâ bangga bi' ghânèka. Nah, sampèyan, pas entar ka mall TP, pas asarongan sampèyan, pas akemmè coba. Entar ka toilet kassa. Kaulâ ajamin, insyaallah mon Kè Hanan bânnè Kèyaè Jurbârâ' tagerjhât, Pak. Kaulâ akemmè, tadâ' lakèlana, Pak. Cantèng, tadâ' cantèng. Bâdâ shower, tadâ' shower. Pakè apa rè sè akemmè, sè akèla'a? Kan ta' nyaman akemmè ta' akèla. Èbukka' bi' kaulâ kassa kennengngan pakemmèyan kloset kassa, pas bâdâ tombolla. Èngghi mon kaulâ ta' tagerjhât, karna kaulâ è roma andi', alhamdulillah. Èpoter, pas nècèk aèng. Nah, sanèka nè, nècèk aèng. Lha nèka sè pas akèla, ghi' kang-tungkang kaulâ, Pak. Lha, Pak, kalowar ghi-ghiri bi' petugas. Petugas, rèng Madhurâ kèya. "Mas, sampean kalau kencing jangan dibasahin, ini toilet kering." Kurang ajar, soro akemmè ta' akèla dâ' remma carana. Najis kabbhi ta' abhâjâng lagi kaulâ jâ'. Toilet dhibi' nèka pon sesuai enten bi' Sulam Safina Bidayah. Jhâu, Pak. Nemmo ka'emma? Ta' nemmo. Toilet tok nèka lho, WC tok, Pak. Kita sudah jauh dari nilai keislaman. Ghi' korang, torè. Sampèyan entar ka masjid Madhurâ'ân mangkèn nè, ada fenomena ta' patè lebur. Manabi dhimèn masjid nèka, Pak, dhing ajum'at ta' khoso'. Napa? Kotak amal ajhâlân, betul? Dhâddhi dhing khotbah kassa maca. Aman, apa cantèng Bilal kassa pon, "Fala Jum'ata lah." Khotbah, nèka ajhâlân nèka. Ghi mon ètebât kaulâ aghellâ'. Kotak amal kassa, asalla kosong, santrè ajum'at. Dhing dâpa', kosong kèya. Santrè napa sombhângaghi, napa nè ghun 1.000 rupiah, 500 nè. Mon mangkèn bhunten, ta' pakè kotak amal kadhâ' ghânèka. Kèng èsabâ' dhi'in jeddhing, sabâ' dhi'in parkiran. Wah, bâdâ tolèsanna nèka sè kaulâ cè' pegghel. Mandi 3.000, kencing 2.000. Betul? Betul napa bhunten? Paranyè, bhender ta' ènggi? Masjid atarif. Mon mènta sombhângan èyatorè, kè mon pas sampè' bâdâ tarif panèka lè pas pegghel ka atè. Iyâ, mon bân kaulâ ya akalè, karna kaulâ akemmè, ambu neng tamberru bherri' 5.000 bi' kaulâ. Kè dhing molaè pangajiân akemmè ta' majâr kaulâ. Jhâ' neng 2.000 kan 5.000, karè sosok 3.000, Pak. Masjid lè atarif itu gimana kira-kira?